Ya. Que él valió. Y Carabineros no hace nada. Nada. Hola señora, ¿cómo está? Bueno, estamos aquí con la... Usted es la esposa de la persona herida bala. Cuénteme, Sí. señora. Ya. ¿Qué le pasó a su esposa? ¿Sabe lo que le pasa? Que siempre ese traficante, con todo respeto, traficante concha su madre y esa maraca culiá que está ahí, que es la señora, que está carabinero ahí, siempre han venido a tirar balas aquí. Toda la vida. Aquí están, mire. Venga. ¿Estaba su hija acá, señora? Sí, mi sobrina. Su sobrina. Cuénteme, Sí, ¿cómo ¿me ocurre el pasa 8? a mí un poquito? Cuénteme, ¿cómo ocurre el 8? Ya. Este hombre llega acá, Mi marido andaba comprando con mi hermano ¿ya? una cerveza y el Juan viene y empieza a tirar el balazo. Ya. ¿Cuántos balazos? ¿Qué tipo de armamento andaba este No sujeto? tengo idea qué ¿Cómo se balazo. llama Si este no... sujeto, Hugo, el guatón Hugo, el maravilloso, el chucha su madre. Ya, perfecto. ¿El vecino acá, el sector? Sí, ¿Y por de qué aquí. Una, dos, tres, cuatro casas para tiene un impacto de bala, tengo entendido, en la zona de la axila? Él, Sí, ¿Él huyó hacia alguna parte del sujeto? él fue. Porque lo disparó a matar. A matar. Mire. Señora, hoy usted dice, aquí está el impacto de bala, ahora que estamos con imágenes en En vivo, en directo. oportunidades anteriores. Anteriores y Carabineros nunca lo ha tomado la denuncia. Señora, usted es la abuelita. ¿Usted es la abuelita de la niña? La bonita de la menor que corrió peligro vivo, que ya no es Cuénteme, primera señora, vez. Tengo entendido que la bala llegó justamente a la axila, o sea, muy cerca del... La intención del hombre fue matarlo. Trató de matarlo y por fortuna, gracias a Dios, el disparo le cayó cerca de la axila. Pero la intención de él era matarlo. Y no es primera vez que han venido a disparar a esta casa viendo una menor. Sí, le dicen guatón. Guatón Hugo. Pero ya no tiene nombre. ¿Estaba una No. niña acá en el vehículo, en el patio? Sí, yo se la puedo mostrar, pero me la... Sí, yo le tapamos, ¿no? ¿No se la espalda? Hacemos señora para que... ¿Cómo se llama la persona lesionada a bala? Se llama Héctor Molinés. Esto Molina, 46 años, ¿no? Sí, estamos muy preocupados por él porque, mire, gracias a Dios, la bala se corrió un poquito más allá y la tiene en la axila, en la zona de la axila, pero como le digo, la intención de esta persona fue matarlo. Y eso es lo grave porque resulta que somos vecinos, vivimos en la misma población y no podemos andar teniendo estas pendencias. No vivimos en el Pero antiguo alguna cosa, oeste. ¿por qué lo atacó? O sea, se puede No, saber. porque es prepotente, es una persona prepotente y muy soberbia. ¿De qué tipo de argumento andaba este Sencillamente. sujeto? No tengo idea, pero porque yo no estaba presente. Yo vengo porque me avisaron que había ocurrido esto acá y resulta que acá está mi nieta, una menor de 2 años que aquí viene y no es primera vez que disparan. El otro día cuando usted vio ese impacto de bala que hay en la reja, que destrozó la reja Este otro disparo anterior. la niña estaba al lado y fue la por cama, unos sí. momentos que no le reventaron la cabeza de una bala. Entonces yo pienso que esto tiene que terminarse. Porque no es posible. Muchas veces se ha llamado carabinero y carabinero no quiere recibir las denuncias. Entonces dígame usted. Pero reiteramos que estamos junto a los Yo afectados, estoy familiares. impactada, No vamos a la realmente niña. impactada. Reiteramos que estamos acá en el pasaje 31 de la población Carlos González Curchaco, comuna de Maule. No me apunte la niña. Sí, no, vamos a por detrás de ella la menor. Que no la quiere. Señora, no la quiere. Llévese la mejor. Bueno, hay una niña, una pequeña ahí. No la estamos sacando, solamente la espalda. Como 2, 3 veces. Cuénteme. Ahora sí. Sí, como 2, 3 veces. O sea, la niña estaba acá también. Estaba acá cuando el Juan valió. Cuando el Chucho Sumare, que es padre también el Chucho Sumare. ¿Sabe que estoy indignada? Porque esta maraca culiosa se la hueona deja a sus cabros tirados por ir a cuidar el pico. Correcto, y este hombre huyó, ¿no está en la casa? Pues no, huyó, pues que huyó. Le cambiaron ropa, le cambiaron todo. Todo. Y ella va a ir al Celame porque quiere a su cabra así. Usted va a hacer la Que ni denuncia porque siquiera- acá dice que una bala Miles estuvo de a punto de veces, alcanzar a la niña. miles de veces, señor, miles de veces. Ya, perfecto. Miles de veces. ¿Nos puede mostrar? Hay un impacto de bala acá. Acá se ve, estamos con imágenes en vivo, en directo, en el pasaje 31, en la casa Ya, como 1116. tercera, Se puede ver que Primera, cuarta vez ya. Ahí estamos. ya Se ve todo. son ya 2 veces, reiteradas ocasiones. ¿Y quién es este sujeto? Nunca